Dèni rø dù we gvray dvbù shv̀ng mòngkà Yohan lèga 15 tø 12 ciq kèní 17 ciq høq tashàì nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Ngàí namaq svng shù ngì dø namaq tiq gǿ nø tiq gǿ vshòngké ràe wvng we yakà nø ngà dvkv́mkà íe. Vsvng tiq gǿ nø ang shóngshì rv̀mnvng dvpvt ang gønshaq dvbǿmshì we yalòng mvdv̀m té ring we shóngnøt nø kagǿ gø mvvl. Ngàí dvká mì dv́ngte namaq cv́n èdøngnøng kvt nø namaq nø ngà rv̀mnvng rì èínønge. Vkvt kèní kukaq ngàí namaq svng vshuq màvlì. Kadø íe wani vshuqí nø angkà ngí kapà wàò we mvsháò. Namaq svng nø ngàí rv̀mnvng a lìe. Kadø íe wani vpèí vpè yv́ng kèní ngàí tá ngò rì shvngbe ngàí namaq svng shá dvzv́r bøshà. Namaqí ngà svng rèsvngshà we mø̀í. Ngàí mv̀ng namaq svng rvcv̀ng bøshà. Namaq èdìnøng mvtìn mvbøp we angshí zílv́m dvpvt ngàí namaq svng rvcv̀ng bǿshà we íe. Wekvt namaqí ngà bø̀ng kèní vpè svng kapà èrøtnøng nìgø angí namaq svng èzí daqnønge. Namaq tiq gǿ nø tiq gǿ vshòngké ràe. Yalòng nø ngà dvkv́mkà íe. Gvray dvbù shv̀ng mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m gvray angkèní mòngzø̀l we ìshøt ègv̀n toshì leq lúnnøng.